Nangphan masi kong-er nangpado. Ha? Prodip Rongpi. Prodip Rongpi pen abhere mane dolang ma? Avelo. Nang arta ko-an aniso? Kardom, don marli. Pinong ave neli video kaselam ke, isi a-video neli theklonglo. Lasi laso a-video ketheklong abang ke Prodip Rongpi pu amonit si inut asopi aphan arta chomhek lang, laso asopi aphan kong-er padokok pusi pu. Lasi nanglitum laso video langtha lapen lang pen neliphan comment along nangpachini tha, komat asor ne lapen komat a-Prodip ne, neli chinidun parpedetlo. Lasi nanglitum langtha laso video. Nangphan masi kong-er nangpado. Ha? Prodip Rongpi. Prodip Rongpi pen abhere mane dolang ma? Avelo. Nang arta ko-an aniso? Throksi. Ta la Prodip Rongpi veklo bo. Ane tik nangpre. Lamang le. La Prodip Rongpi nangphan, nangphan odalo di. Ta netum justice nangpelong madani. Non ke nanglitum masap sebet tame video abang theklonglo. Lasi nanglitum tame ketheklong pen laso asopi aphan jinso meme. Lasi ili Karbi atum tame non ke bang hem bidun kok tangho lapen lo charli amen pen akaprek hem bidun kok pusitame non ke so arlo so aphan kanghon kajinso ave. Lasi osomar padokok tangho lapen ok pran pheng dak tangho, lason alam arjulong piklo. Lasi non tame neli chini parpe komat a-Prodip ne, lasi laso asopi pen thanvek ke Prodip Rongpi pusi pachini ponlo. Setame arje abang chinidundelang. Lasi nanglitum tame kachini abang do pulote neli comment box along nangpachini ik tha. Lasi jok le lason choklem pusitame choklem nangne, athema so arlo so aphan ke jinso meme. Non tame laphan jinso memelo. Lasi komat Prodip tong choklem ne, mate komat hem tong kedo ne, non abang ke oso dokoklo pusi pachini ponlo. Lasi Karbi Anglong ke so arlo so aphan kanghon kajinso abang jumpik lang. Lasi ilitum tame so arlo so aphan kanghon kajinso abang do nangji. Non ke laso asopi ke kesung asonsi mandetlo. Athema oso abang kadokoklo pusi pu. Setame Prodip Rongpi ke choklemdetlo. Setame hala abang sarmar ne, risomar ne, non kesung kephovek abang ke kesung thektiklo. Lasi laphan abang prapjin pen komat a-Prodip ma lapen ingsai vek nangpo. Lapen lason Karbi Anglong tame pachoklem longdetji aphan prapjin pen ingsai dunphit nangpo. Lasi nanglitum neli comment box along pachini ik tha, komat Prodip ne lapen konat ahavar asor ne, neli chinidun parpedetlo. Lasi neli kaningje dunji pu alam ke pa-an avelo, mo kaprek a-video along le kosong thena. Kardom.